Ньурба Маардааҕы СПТУ-та саҥа таһымҥа таҕыста. Промышленность идэтигэр бэлэмниир орто анал үөрэх кыһата техникум буолла. Техникум бүгүҥҥү күҥҥэ хайдах тэринэн үлэлии олорон кэлэр сюжекка көрүҥ. 2014 сыл Маардааҕы СПТУ историятыгар туспа суолталаах сыл. Правительство уурааҕынан бу орто үөрэх кыһата профессиональнай техникум буолла. Билигин бу үөрэх кыһата түөрт хайысханан исписэлиистэр бэлэмниир. Күн бүгүн манна лоп-бааччы 100 устудьуон үөрэнэр. Быйылга бэлэмнэнии үлэтин ыытан баран, техникум уровеньгар эппиэттиир, статуһугар эппиэттиир курдук дьаһанан бэлэмнэнэн бараммыт эһиилгиттэн биир группаны техникум группатын аһыктаахпыт. Сыллата техникумҥа атын оройуоннартан кэлэн үөрэнэр устудьуон ахсаана эбиллэ турар. Быйылгы үөрэх дьылыгар 11 улуустан оҕолор кэлэн орто үөрэҕи баһылыы сылдьаллар. Маныаха оҕолор үрдүттэн олорон үөрэнэллэригэр толору хааччыллыылаах уопсай, остолобуой барыта баар. Хас неделя аайы мероприятие ыытыллар манна. Хас биирдии бырааһынньыгы көтүппэккэбит, занятие бөҕөнү ыытабыт. Ол таһынан өссө плюс эбиэккэнтэн кружоктар үлэлии тураллар. Техникум устудьуоннара үксүлэрэ уолаттар сварщик, автомеханик, машинист, нагорных работа курдук специальностарга үөрэниэн баҕалаахтарга техникум аана өрүү аһаҕас. Уус Алдан Бороҕонуттан төрүттээх Дима Копырин автомеханик идэтин баһылыы кэлбит. Бүгүн кини теориятын бигэргэтэн практическай чааска үөрэнэ сылдьар. Хайын хайылыы кэлэн бараммын манна ускутууну билбитим. Онно манна киирдэҕим. Үчүгүйдүк үөрдэллэр онно муостаан оппут аҕыйах күн буолуо. Үксүн камааһы ыйын үөрдэбит. Бу курдук Маардааҕы профессиональнай техникум тэтимин ыһыктыбакка үлэлии турар. Салалта билигин сүрүн сыала-соруга теорияны кытта практиканы ыкса дьүөрэлээһин. Маныаха республикатааҕы тутааччылар союзтарын кытта тус сыаллаах сөбүлэҥ баттаһылынна. Онон устудьуоннар улахан тэрилтэлэргэ практикаларын баран билиилэрин хаҥатталларыгар бу сөбүлэҥ сурук төһүү күүс буолуо. Роман Саввинов, Афанасий Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.